Dadak ini tiang orine tu, ada panitia, panitia kedadak pan Lisa di nento dan kecelek kecalangan. Dia rai ngaturang ayah, ini nah dijo ngaturang ayah beli gitu ben tiang tu. Tawang Pak Lisa. Oh, kok tiang dadak pas sedang itu, dia mau mengenang traktor tu. Dicari kan ini belum nih, Pak. Perkenalan ya, tiang di Karanganyar. Iya, apa nak saja tiang di Karanganyar, ya? Dia rai ngaturang ayah ni nah. Dia tuh orang dagang bondo, yes, hati. Dia dagang bondo. Eh, dia rai ngasih dagang bondo, dagang bondo nak lén cuma ngonyong. Ampun kenten, Pak Lisa kini. Dia rai ngayahnya nah, dijo ngayah ring Grogak. Jam kuda ngayah, jam 7, jam 5, besisap Pimiratu, Betara. Pelair tiang ke telabah, Bu. Yéh, tan wénten to. Yé, bukan ayah sing ada yéh. Yé. Ampun kénten, kénten pelair tiang ke sablon, eh, ke salon. Oh, salon mah tutup kan, jadi berarti di rai selem saja. Yé, masalah, masalah, yé. Tapi kan siang selem-selem kéné, oh. Yé, masa, Pak? Eh, dong, Pak, itu, Pak Lisa, Pak, kuda dia ada yang lemes ya, asingnya. Yé, Pak Lisa, dia lah, kau nak, saja. Saja dong, kalau mesin. Saja, yo, ngerti aku, nah, apa karena gitu? Aduh, kumis, nah, aduh. Yang tuh ngosot pipiné rai, luai sih dadi pulas, ha. Tinggal aku, Pak Lisa. Kumis, eh, sira nak sing demen. Biasa selem-selem gitu dari aduh. Eh, oh, nyang lo temen kan enak kumis. Apa bin kumis tebel? Apa bin kuluk bedén ini gembrong no. Om Swastiastu, sareng sami ya. Oh, yang itu sebelah demen dari itu orang aja. Bang Bambang nang lo simen. Apa bin kunang kan ini ada. Kawan kunang tahu beli gedé pasta. Beli gedé. Beli gedé. Beli pasta, weh. Aduh. Apa kan itu? Tak mula simen tukang gamel. Ada Om Swastiastu ada. Yén sing Om Swastiastu sing kejep, jani nenen madak di mulih pangaku angkuh. Om Swastiastu. Udah gitu sih, semua kompak sih, tawang uluk-uluk, tak dirai ya. Eh, nya dagang bondo. Eh, dagang bondo nak pan sumi, polon di langit, kan pulang. Yang gendeng, Bang, eh. Gendeng, Bang, eh. Untuk Pak Lisa. Mana tepuk tangan? Bapak. Ini dingin apa siapa? Oh, manis senyuman. Eh, ya. Hatiku. Hatiku. Eh, aku sing ngene, sing nyak, sing nyak, sing. Orang rame sing nyak, orang di balik tangan. Dari rai bangkok, asli gitu. Mana tepuk tangan? Pak Lisa di jalan ya. Pak Lisa, aku kangen sama kamu ya. Untuk Pak Lisa nih. Oh, jago, aduh, kasihan ya lu. Jago satu, jago uli, yang udah deket beli. Jago satu, jago. Ayo, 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 ayo. Beliné apa tiang? Kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet beli ayo mula lengket. Duh, ada apa ya, juang, oh. Ngomong nih, Pak Lisa, ini nak bajang tuh, aduh. Mana tepuk tangan? Malah ada dari rumah saja, nah. Agus, senter, Gus, ngelenteng, bagusan, Gus, nyongkok, eh. Mesilo, Gus, aduh, ye, ye. Nak, Gus, jorok saja, nih, ye. Habis sih, nak, ya? Kéngkén, Pak. Kadén nak saja dagang gondo kéto. Sing tiang dagang gondo, Pak, nak pan sumi uli Karanganyar, mara dagang gondo. Eh, jumah polona pulas mani ada kelambetan, kéngkén dauh pala ya madagang. Eh, yo, yo, ye. Nyang orang yo, nyang orang yo, ye. Eh, oh, nyang kena saja nak nawang, deh. Ibu saking napi, Bu? Oh, masak. Aduh. Ya, asli nggih. Suksma ten napi wénten gul. Lamun wénten karya, tiang pun adalah pan sumi nggih. Eh, asli dagang gondo promosi nggih. Aduh. Pada rai gitu teh. Malih, mengenai dengan napi dan malih. Lagu dangdut apa pop Bali? Dangdut, aduh, Pak Lisa ijo pada polon. Raja bidul ratu. Liang manami liang napi mawinan. Mapan Ida Déwa Agung Istri sampun marabi nika mawinan liang manah titiang. Ujang tiang mel-mel panitia. Paling melah Déwa Agung Istri katanginin tiang. Déwa Agung Istri. Rai, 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 tiang Cinta Lestari Dewi. Jeneng nyi cara memeri, umah nyi di Kediri, nyi sing kuangan tai. Ye, ye. Ye, tiba niki, tiba niki, tiba niki. Sing kena panitia, sing kena panitia. Yang kena bocah kuat kok belakang ke sira niki. Ané ngiring Ida sesai-sai, ané ngajih Ida bulan-bulan, rai, rai. Oh, Déwa Agung Istri baru mau coba dewa. Ah, ah. Ya kakek jelema, ya orang. Eh, adi kakek jelema. Oh, seliat kok tende rai terus seliat. Tiang pun orang Déwa Agung Istri, Déwa Agung Istri. Mangkéngkén, Rai. Medal apa lu mau Cokor Déwa? Yang ke medal jani, yang ke medal, Rai, penonton super liu di jaba, Rai. Eh, apa nak tu, apa nak tu? Penonton. Apa? Adi peteng kéné, gumi Tabanan ini kéngkén, ini penonton, ini penonton. Kéngkén. Penonton sareng sami tuni. Eh, Rai sing bisa ngorén Gusti ci udah peteng-peteng makaton sebab énten ibu-ibu. PKK tuh. Nah, nak makacong min ke wangi. Oh, makacong min? Ah. Eh, eh. Ada sing ada penonton sih, penonton. Iki penonton buka, mari buka. Eh, eh. Apa nih buka? Kacau, eh, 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 eh. Oh, udah kacau nih, eh, ini buat penonton lah, keluar, ayo. Ayo, Pak. Satu, dua, tiga. Ya, ya, ya. Nah, orahin ke latihan tuh, saya. Oh, lah. Oh, dia mau keren. Ya. One, two, three. Ya. Hei, hei. Ngoyong, ini nih, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Terus ya, tadi kita Cocok, no. Adi ngopo, adi? Coba kaca ngopo, adi? Eh, nyono, nih. Nyayang kok ngajak. Sampun tiang alih, Dé Rai. Nggih. Oh, nak galang-galang, yang penting, yang penting. Emang yang penting-penting ya. Akhirnya ngane. Hanya memadu. Halo, Bapak, ngajak ya, Pak. Ah, aku kangen. Serem-serem manis, Pak Lisa. Ya, benar, Pak Lisa. Patuh ajak Pak Sumi di Karanganyar, yo. Hah? Pak Sumi kan selem masih, ya. Oh. Pak Kuda kan dia tiang masih gede Pak Sumi, cang sing, ya. Baik. Sekarang ada Pak Sumi. Ya, enggak. Patuh mau jalan besik, ya, ajak Pak Sumi polong tuh, masih 2 hari kalau masih dirai, ya. Oh. Sumi jegég dirai, ya. Oke, Cang. Kene ya, tiang aja. Ya, oyong, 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 oyong. Ini udah kaos kaki kita. Iya, kasih kaos kaki nih. Apa tuh? Batis. Kaos kaki. Kaos kaki selem. Kaos kaki, kaos kaki. Angkat sen panitia karpet para angono. Ketas. Kan batis pergi nok lau gitu sih ya. Udah orang ada penonton tuh nih. Nak do Bapak Isa beli, kone tiang ore jam 5, jam 6. Tak yang semengan, tiang ore sing sablon, tiang malu, dia salon. Nadak tiang ore gitu, ya, sing ada kau kini batis dirai lau saja. Oke. Dilah punya nyatu sana. Aduh, batisnya gembira ya. Tak sing gembira nih. Ya, gembira. Boleh dong. Sing. Sariawan. Gembira, gembira. Tuh, tinggalin. Wah, wah, wah. Gede. Gede, sariawan, dia punya pecah. Masalah Pak Lisa sih kengken, no. Ah, terus Pak Lisa, kan? Dia kan Pak Lisa, eh? Ya di tengah, ya, Sa. Oh, mulai dia. Artinya ya sing demen ngajak nyi. Iya, dia sih demen dirai, dia kata mulai nah, gitu. Ah, ini perlu. Iya. Aja nih. Kang Ibu mana? Ibu. Para penonton sareng sami. Swastiastu, katurang riyin. Aswejaning titiang mangaturang ayah. Dumugi manggung karahayuan. Ngiring jemangkin sareng sami. Lestariang seni budaya Bali. Malarapan antuk sesolahan adat. Sareng titiang sangat budiman. Ngiring. Aduh, tadi nggih, Bu, nggih, patuh jeneng kene mrenges. Kan kejut ya. Aduh. Baik. Kengken ini. Cek dua kengken, kengken. Halo, belonnya. Halo, tapi atur nak bungutnya nak kengken, ini dijo ni ada nak ngiring. Nya ngiring ni. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri. Kemudian Palungguh Cokor I Déwa berada duduk saya sareng titiang, pamekas Palungguh Cokor I Déwa medal sakadi semengan. Duh, nak jani kenehang rai. Sayuwakti Ratu Dwagung. Madé rai dong adi ngobyang. Indik napi. Mbak Ratu. Suka lila kayuné jani. Napi mawinan tiang Palungguh Cokor I Déwa? Ana maring Kediri Raja, ngiring Ida I Beli Agung. Wénten Palungguh Cokor I Déwa riki ring Puri Kediri Raja, ngiring lantas. Panjaké sami samuyoga, ngaturang bakti. Sayuwakti, sayuwakti, Ratu Déwagung Istri. Dan ana wani ring nira. Nénten purun panjak Palungguh Cokor I Déwa. Yén ngoné suba makelo, gelah dini ngajak apa adané, dibeli gerantang, alah rabi. Sayuwakti, Ratu Déwagung Istri, napi, napi, Ratu? Ada masih sebet ya becik rai. Sebet Palungguh. Ada ya ipet gelah to dibeli tupak. Diitung Déwa Ratu, sapunapi Ratu? Ada, taler dini di Kediri Raja ajak gelah. Sayuwakti. Sakéwala jani ada lakar tugas sebet ini tupak. Tugas punika. Mapan nu ada meseh di turai di Gobang Bosi. Sayuwakti, sayuwakti Ratu. Doané masih ngranang ngejangkel kayun gelah. Nah, jani pang sing kasih tangkis, jalan atur I Beli Agung. Lurus, lurus. Mangkénkén kayun I Beli Agung, pang tawang rai. Sayuwakti. Ya,